Kardom kadokave aphan seme, bangso video along sonni aputhak chethan nang, ison abangke Siya, Ketan lapen ke Chetan a-case aputhak. Neli ningthelo bangso a-case aputhak nanglitum ning dolang pusi, hala Siya abangke Ketan aphan Lohagad Fort angsong pen ingdoi bok. Kechengsi ako abangke accident pusi paklanglo sitame aphi ri tarlipdet aphi abangke accident kali. Lake kepathi lapulo. Lasi bangso a-case along puthot isi akimi alam keklangthu. Halaso aputhak chethan nang, ison abangke West Bengal along abirta chethan nang. West Bengal along abangke inut ningkan 11 vet arloso aphan cholangremsi achethe dolang, arloso abangke bosta arlo thapsi thoila puta pu pune pine thoila arlo thapsi fishery along varchok pathilotlo. Lasi hala bangso a-case aputhak seme itum chethan nang. Lapen ke ilitum chethanthe aphrang phrang nanglitum aphan ning aklong pen kachiningri kangtung abangke lasonlo. Neli isi akemang dolo, isi akematha do. Neli isi YouTube channel ingpupo. Lapen ke bangso channel ke lake kadokave pirthe adang an seme kepalang prongji aphansi ning kehang dolo. Unji ne un-e ne hala abang chininedetlo seme kebor-i kangtung abang dolo. Video abangke nanglitum ning hanghedet haiji, labangke nani inglong arlok kedam, inglong arlok dampo, hadak camping dodampo, hadak sang dampo, kecho kejun lahai seme paklangpo, habit haram lahai seme paklangpo, langsun langroi di lahai kadokave habit along ason an seme paklangpo, habit along kesang lahai seme paklangpo. Lasi nanglitum jongsi interested do pulo tangte chiningrilo, nanglitum halaso a-channel along nanglitum subscribe iktha. Jungle Explorer pusi neli a-channel amen seme bikok, a-channel ke abanlo seme neli video lahai seme pipepin. Nanglitum subscribe iknon, neli hadak seme video kipiver pu abang protection dol sitame un-an ke neli hadak seme video kipiji aphansi bor-i ponpo. Lasi a-channel a-link hala comments section along sitame chok, neli hadak a-link abang pipo, lapen ke hala description along bangso a-video a-description along sitame neli piponpo. Hadak pen nanglitum humri damnon lapen ke kanghon pen subscribe iknon. Siya, Ketan lapen ke Chetan a-case aputhak abang alam kimi keklang abangke lasonlo. Hala Siya lapen ke a-boyfriend Chetan pu abang, alanglitum ke already chiklo jonphli aphrang alanglitum abangke pangri pangdon asai klem-etlo pulo. Joijoi penlo, apai apo aphan pachinine pinlo, arloso abang sitame, lapen ke pinso abang sitamelo, Chetan abang sitamelo. Lapen ke Ketan aphan abangke, Ketan pen Siya ke already alanglitum ke engage ta. Hala Ketan sitame chinine bangso alam. Siya pen Chetan abangke pangri pangdon asai klem-etlo lapen ke registration asai sitame klem-etlo pulo. Registration keklem ahut abangke hala Siya Goyal arloso abang, alangli a-college mate pulo, alanglitum aphansi hangponlo, athe witness do nangkokji. Registration le klemji pusitame witness dokok nangji pu apot alanglitum aphan hangponsi, di ajirpi atum aphan hangponsi witness kepadodunlo hadak. Kedamtang sitame nanglitum aphan nangthanponlo, investigation abangke doponbomlo pulo. Siya Goyal alanglitum abangke, Siya Goyal pen hala Chetan abangke alanglitum chikubir-etlo, alanglitumsi kepathi lapu sitame investigation padobom nangkok athe abangke alanglitum proper proof do nangji pu athesi alangtum kiri tarlip asai abangke dengponbomlo. Halabangso kiri tarlip ahutsi alangtum lahai kadokave alam sitame chinilo. Alangtum phone records, call records punon, WhatsApp records punon di, la phone pen connection kedo ason an abangke alangtum ri tarlip laplo. Labangke penang an alanglitum photos lahai la Chetan pen chiklik rapet a-photo an sitame chi-delete laplo pulo. Google along sitame la Siya Goyal abang penang an ke search mane kiri pon do pu. Komane abang jongsi akhengno asai klemlo putangte, mane aphan pathilo putangte, kosonsi chepajok nangpo. Labangke koson a-punishment, koson a-punishment si kephopo, tho lahai prekjam prekjam Google along sitame ke-search do pu. Lahai kadokave an sitame police atum abangke ri tarlip laplo, paklang pon laplo. Siya, Chetan lapen ke la Ketan a-case aputhak inut banghini atum chinine lang pulotangte puthot nanglitum aphan thek pen nangthan ponpo. Lasonlo, Siya Goyal lapen ke Ketan Agarwal, alanglitum abangke already engage lo. Non nangkeleji November ke alanglitum pangri pangdon asai an sitame klem lappo pulo, tangka maha lahai an sitame sikdang pilaplo. Sitame isi alam abang klangthu abangke lason hala apinso abang Ketan abang achu sitame original achu kali, achu ave pu. Kachikup achu, achu si dochot pulo. Laso pen ajoine si la arloso abangke Siya abangke aning dokdedetlo pulo. Lapen ke pinso abang hala lam kaningje sitame kachingthon lason sitame dokok titi pulo. Amatsi laso apot kalideng kalangni sitame alangli police athengno ke lasonsi chethanlo. Amatsi alangli abangke hala Chetan aphan abangsi chingki ronglo. Lapen ke 4 months aphrang alangtum already pangri pangnon asai joijoi pen klempon-etlo. Amatsi kosonsi kepathiji pu alangtum planning pamelo, YouTube pen sitame langlo, Google pen sitame langlo, kosonsi pathi nangjima, pathidet aphi lo pulo tangte kosonsi chepajok nangjima, halahai kadokave sitame langlaplo pulo. Lapen ke la Lohagarh Fort along alangliphan ponlo, kijui dam ponlo. Aphrangsi ke alangliphan ponlo, latum banghini damlo, la Siya abangsi ingdoi chokpo, mate ingdoi boppo pusi mathalo. Sitame alangli abang haihedet, pathi haihedet. Itipi ingdoilo pu sitame halaso ahut abangke la pinso abang Ketan abang chiriphet. Chiriphet amatsi la arloso abangke ningje ke ne phurui theklonglok amatsi nang ingdoidetlo pulo. Sitame hala abangke Ketan abangke chinine alangliphan ne pathiji pu alam abangke. Arlo alam abang chini amat alangli sitame thangnat sitame action en-edetlo hala abangke, lake ahok ahak phurui si theklong apot kethirik apotsi nephan ta nang ingdoidetlo pu matha rong. Sitame aphi abangke lasonlo, next time aphi kedam ahut abangke alangli kopilo anvet kali. Hala Chetan aphansi chehanglo. Athe ilitum isi a-video thekponlonglo, hotel along alanglitum kachingki kachethan alam abangke. Alam abang lason la, la arloso abang pulo la Chetan aphan abang, a-boyfriend aphan abang. A-boyfriend kalilo hala ke, apenan pu athe already pangri pangnon asai sitame klempon-etlo. Hala aphan thanlo di kosonsi la Ketan aphan abang alanglitum angbong pen kepadamjuiji ma, kepathilotji ma pu lahai kadokave planning. Laso apotsi Chetan aphansi nangvangsi, nangsi laphan ke nang ingdoi nangji ne keklem ahe. Amatsi aphi alangtum message pen lolo hanglo, vangnon pulo, hala sitame vanglo, chikuphet alangli. La capture di chikuphet vang amat alanglitum banghini alangliphan abangke angsong pen ingdoi boplo. Lalo a-case abangke. Lasi kechengsi ako ke accident pulo sitame kejutsi abangke accident kalidetlo, athe investigation lo, karju pater toklo, karju pater tok pen hala nangkethan pen hala alangtum investigation a-report pen abangke chingbar pedetsi suspect detsi alanglitum aphan abangke nep ingnang cheklo. Lapen ke dothulang la lie detector pu do di, nanglitum sitame chini tahai po. Ilitum kaningje alam ahok kalima kalang ma pu bangso ketest apot sitame do. Hala bangso apot sitame alanglitum aphan pang-omsi test po pulo. Bangso lie detector pen sitame. Sitame la Siya lapen ke hala Chetan abang alanglitum abangke kroikredet pulo. Kopi apot tong kroikredet ne ke hala po neli jongjong kematha ke lie detector kepang-om pen jongsi alanglitum aphan arjulo pulo tangte chobai alam abang klang lapo. Amatsi kroikredetlo. Pule pule chethan sitame alangtum abangke lake adai ke doveklo, alanglitum aphan kopi a-punishment tong pipo ne hala abangke chininedetlo. Sitame alanglitum kechokche ke thetan dolo. Lapen ke nanglitum matha ta alanglitum already pangri pangdon asai klem-etlo. Siya lapen ke hala Chetan Chaudhary abangke already lahai kadokave klemlaplo pulo tangte kopisi alanglitum la-an problem chepadon helang ma. Hala Ketan pen sitame already engage tang. Hala pen sitame kepangri pangdon nangji aputhak an sitame kachingki chethan loklo. Ji chethan dak chethan dak dak de asonte chokji pulo. Sitame hala ason klemkle si. De, alanglitum kepathiji pusi matha rong. Pathilo pulo tangte lake chokche asai ke arnisi ma arnisi kenep vekji, alangtum phovekji labangke. Lasi non sitame pho sitame phoroklo. Lasi bangso abirta abang la-an chethan nam chonang. West Bengal along abirta abang lasonlo, hadak inut ningkan 11 velang arta arloso. Alangli abang birthday gift namdamlo. Kenamdamji pulo, alangli damlo. Amatsi pangthek thekthe, kecheng angko ke pangthek thekthe pulo, bang phli amonit alangliphan pondetlo. Pondetlo, alangliphan cheneklo, cholangremlo. Alangli achethe dolang. Alangli achethe dolangsi, bosta along thapsi, hala fishery along varchoklo. Lahai kadokave alam keklang makin, la kadokave sai langno kachoklem. Mate dak adai kedo atum aphan nep ingnangdet aphisi alam abang klanglo, lapen ke postmortem sitame klemponlo. Lapen ke lang kejang ahut ke reng-ak lang pu kachini abang ke hala postmortem ahut langlo, lapen ke la lungs along angphor pusi pu pine pine Karbi pen ke lungs along abang lang dokok pulo. Lasi reng-ak angko jongsi joklo pulo tangte hala langbung di aketer lahai kadokave lungs sitame alangtum achethe vangpon lutchokpo ansi thiji pulo. Jongsi kethitang, first pen ta kethitang si kevar pulo tangte hala lungs along abangke, angphor along abangke lang ke avedetji lapulo. Lasi lahai kadokave alangtum chiniponlo postmortem pen lapen ke la private parts along sitame di injury thepik lapulo. Police abangke missing report pilo sitame tongsekot ke alangtum sitame nep ingnang thekthedetlo. Amatsi suspect aphan, inut aphan abangke suspect lo, hala aphan abangke kadokave rat public thursi thengchoklo, thenglamlo hala aphan abangke. Dolang alangtum kecherap komat mane dak connection do atum aphan an kenep nanglaplo, bang phli ne do pu kenep kangnang. Bangso kadokave rat atum pen aning kipung pen, ke suspect pen kethengbop mate kethidun lot abang lake, alangli men abangke Indrajit Tanti pu henlo. Lapen ke inut abangke Prabhash Mandal pu. Hala aphan sitame ketheng kechoklo sitame hala Prabhash Mandal aphan abangke police atum rapdundetlo, pondetlo. Lapen ke nanglitum sitame chinilo rat atum jongsi mane aphan jongsi adai kedo amonit aphan punon di. Alangphan jongsi, alangtum aphan jongsi thengboplo pulo tangte lake hala ketheng atum abang sitame a case kedokok. Amatsi extra FIR alangtum aphan sitame dokoklo labangke. Halatum sitame ketheng atum sitame di. Alangtum sitame pine pina a case kedopo. Athe ilitum cheparideng longle. Komane jonghe le kechokche the ta do sitame ili methang mat ke alar kachihui lason abangke klem longle. Amatsi non ke alangtum klemdetlo, aning ke kaning kipunglo. Amatsi a suspect laji pu suspect lo hala aphan thengboplo. Inut aphan abangke. Sitame Prabhash Mandal ta thi-etlo. Kosonsi thilotlo? Police alangtum, alangliphan abangke pondetlo, cheparidengdetlo. Sitame aphi reconstruction pu do. Mate alangtum kosonsi halaso arloso aphan kepathi ma pu lahai kadokave kepathanji aphan adim aklong keponpon do. Halaso kepon ahut kopilo la Prabhash Mandal abang chomathathu ke police atum ahile si thijok. Police atum ahile thijoksi police atum aphansi ke-aplo. Amatsi hadak ke police atum ke inutvet kalidetji do-oji. Amatsi halatum abang apdunboplo. Amatsi Prabhash Mandal abang sitame thilotlo. Sitame isi thetan question dokoklo. Ahok ahak Prabhash Mandal lason ma? Police atum ahile thijok ma? Thijoksi ke-apji kabor-i ma? Hala ke police atumsi chinichotji, kadokave rat ke thekdun longleji. Amatsi rat atum along ta isi a question dokoklo. Ingsaiji te ingsai pame nangji pu lason kaningje atum sitame dolo. Sitame kopulo. Police atum jongsi alangliphan di encounter pusi pupo. Halaso ahut apdunboplo pulo tangte di, lake thang a-case ta avelo lake. Neli jongjong kematha ke. Police atum abangke thangta effect avelo lake. Athe hala aphan ako ipi abang lason Prabhash Mandal aphan abangke police atum ahile thijok, police atum aphansi ke-apji si kebor-i, kekapji si kebor-i pulo. Sitame di alangtum update pen alangliphan sitame hospital kepon nang pulo Prabhash Mandal aphan. Hospital along pon sitame pon jongjong cholo, hospital atum pen, hospital authority pen pachiniponlo lake achethe avelo, thi-etlo pulo. West Bengal along a CM Suvendu Adhikari alangli abang a family atum pen chingki pamelo, laso aphrang sitame matha dom nangnelo, asap o ta matha nangnelo, justice nangpivekpo lapen ke mama di, mama nangsopi aphan apran karmut atum aphan neplapsi alanglitum aphan sodak pen punishment pipo. Labangso arloso ma na ningkan 11 pu sitame do, lapen along kaprek abangke ningkan 12 lason ketok sitame to 11, 12 years arta lo. Alangliphan abangke kechenek pamelo, aphu an sitame amek do pu konane, patong rai lason ta do pusi la postmortem pen kepaklangponlo. Lalo lasi monit atum khengno abang lit parpik, non alom ilitum puthekthe komat tong, ke kopi amonit ne ilitum thangta puthekthe, monit khengno dopik. Ilitum along abangke la-an an puke avelang sitame angtan ma ilitum phere meme meme abirta sitame do. Lasi lahai kadokave pen sitame itum un-an ke chere nangji, non kopi koson alangliphan sitame nep nangcheklo. Hala bangphli atum abangke amatsi cheneklo, apran armutdetlo. Monit ke dilo, alangtum abangke lake hi-ilo, hi-i kerenglo, hi-i si kirulo alanglitum aphan sitame. Neli jongjong kematha ke lalo, hi-ilo lake, hi-i kereng. Lasi bangso video along ba itum la-an le chethalam chonang, puthot chetongthu nang kaprek video along, tome thangme kar.